Изанар Арлок Юргжелер. Эфирде Шалахирта Нахакайся программа. Ана Апарша Наталья Табакова. И кому Шиберка Экешел Сондахалде, Улхакайся Дага Эстезик Института на Уга Танелах Булте, Манде Пастарас на Хакнияли Денгар Закон Алфпарган, Ул Пазапасхадаши Тиглер Денгар Шухтап Шепстан Студия на Алжезе, Эстезик Наука Учреждений на Устаржезе Нина Семеновна Майнагашева. Изенер Нина Семеновна. Изенер. И кому шиберге кешел нас алтары нецеше, ин улы ушедек болган, ул хакнияли дыңыр закон алып барганая, пілтістыг ул тоқс ойлы барбан, үртус барбысхан аны темнерге, амды шеслер үнітін жүстін жан пішік бар, тоғынырғы хайдық дырамды. Я писал, ирткеншил тюземник, шел волган чохтира киракол закон хакняли дагер закон аллар тимнельген или да туса перлген идёк писплечевс хакас чо нас езденда нагар Владимир Николаевич Тагашев юркушев тун пазе чо хапарган я и пазе юркушев депутатар полозина пазе пасхадапские институтан тогзен кёдерге кустанчаткан улснан полозина гандар закон алфарган. Там хотя кирек пушил писан юненде тогзов тунне алспан, что хотя все пликсил писан институтом, что его закон писан институтом тогнер кустаглерин хайрлах барше пазе кюршет сизнерге шерир писан кюргжлергея. И кому еще берге кишел археология жардылыпши ирткен, срежнанше ану хостротух сходи барган хайдых жорхтар булган хайдар салган ролар. Я писал Хакас Республика за археологию, шли Шарлылган, писки, где куха уха туза был до шохтира керхия. Он писал Хакас Республика на правительство за Угородых база наука министерства за Пастрапские археология сарин на стезек для рапарар арлык оборудование алырга ахши пирлган я 3 миллион азра пирлган я анагары шохтир пинга кунде археологтарга прай керхними алфарган ирткеншил. Пазы шоқтерға керек по археология шылы шарылған хостыры пісін Хакасияда, идек пісін Хакас Республиканың правительства зы Полы Зиннан ұлы конференция ешткен. Ол Даниил Готлип Мессершмиттің экспедициязына 300 жыл тұлғын танықтылған епрай. Тексе Россияда археологтар ағыбында шылыз ұлы үзіргілер апарғаныр археология сарының. Пазы идек пісін пөшіл пастылды экспедиция тоғызы. Біз түшеп сұхайды, пінгі күнді археология сарының тоғыз түркіп апарылшы қақас еді. Ше археологтар біздің ұғасығынық ол сарының көрізі. Пазы наука стезегілігі тоғыз апаршысқан археологтарына тоғызы пінгі күнді қызыр жәтізі бірде шас жолмында. Анығары пүл біздің институтың археология пүлінің сұқ жезі Ольга Витальевна Ковалева сақсарды тоғызын пастады. Хасов эстезиклігі тоғыздар апарған. Анды пұрынғы кізлерінің шүрттарын ол хас жанды. Нағар мен сақшым ол бір келі шыл тоғызын емес, ол иледі шылырға парымызар ол тоғыз. Нағар бүл анды тоғыз пастылғырғаны анды оға шақсы. Пүнгі күндіш Сыраждан институт неманенже археолог тоғыз и базы шейттір қосылчелер бі? Біздің археология пүлінде пүнгі күнді пір шарымны штатын единиция ашырғасқа шитірініп қиқыр шапстығынырға ешеп андалы күфкізі табылмен жая аныңары пүнгі күнді біздің екілігізі археология пүлінде тұқыншы. Археология шылын жетексі алзы немі мұнды көп қайық босырғыларға салылған я қайдық ол сейтіксіністер сұғар келді. Немі бүгірге керек болшы мұна мұндар? Біздің мұнда тоқын жатқан группа бар, әнді қайды бірай біздің археология правительствінің, министерствалардың археологтар кіршелер, я ученыйлар, әнді мұнда күстіг алып барған 30 жылға шетірі Хакасияда археология науқыны тилидерінің ер. Аныңар Хакас қазын университетінде археологтарыны темірінің ер, сұру бөгілдерге керек. Едек таңықтерға керек, үйін сетіксін сол
специалистер шиспенческая на пинге кунде. Пазе без праздник пришепся, тексе России на лза, хакасия хай приемного федеральный закон арга по памятник тарны реестр гекир уларна хай релиры прай шахсила магнанство парвинчестхан не менее полгода. Писан памятник тару кокюфтер хакасия дая. Полгода на нже квадратный метр ге нде памятник килисчесткан дингерия ан археолог тарсанов слоган анагара писке юнинде специалистер керек археолог тар керек. Анагара танхтир расахчам писан кюрок жилер асы кюршилер писте идюк археология нанга яғыз расахчат хан ши тулусия танхтир ға керек пінгі күнде наука тоғын жызының ахшызы тыңны тюбін немесия анагара ол уға хынығы стезгілігі тоқыстары парыры, анық көңілері пар болызы, үгіріндерге кірерге керек, я базы археология тоқызын тилетіп одырғы қақасыды, анық кізілер піске оға керектір. Сұрартып шезер, оға арлық жереге шетіп алғызар, я базы өз миллион алы, аның азырыбы, ол ши қайдығы ондайлар асшы, қайдығы стезгілер апарырға болызыр? Ал дальше геодезическое оборудование именно по сописалган я ол мында хади шохтерге прайлы ширде хас мының алдында хади токун жандар үнде көрөктүн я неме разведка итип көрүп жандар я хайда памятниктер бар хайда шогул я хайда хазыр хайда хаспыз бүгүнкү күндө археологтордун андагындай бар аны ди алдынча хас пин прай көрүп алырга хайда хазыр нолыр күршелер бүйінде ол оборудование қостыры. Базы аға қозы біз институт қайдек археология пүйеліне еңіні қылғын жымында высокопроизводительный депсе анда компьютерлер ал беззеркальный фотокамера уға арлығы мында принтер хай археологтарға керек болып жатқан я пазада пасқа немелер жоқ депс шазыда тоғынырға прай керек тілшіткен немелер күржектің пасти геодезический квадрокоптерге шетірі прай алсылғыз. Ирткен жыл тексе Россияда өді культура испайын хайрелер жыл болған, я Анна Алзы Шесірердің институт қайдық тоқса барған? Я ол үдік тексе Россияда танығылғы жыл болған, я шонарының, Россия шонарының культурный наследие, актимедронлы культурный наследие, тізі біз ол наследиеді отыршыпсе, нанары ол и тіл, и фольклор, сары нары, прай литература, нары прай памятниктер, пішіктер пазылған, я тастаған, нанары андық шылға шарыды біз үйдек регионер арызында ешчеткін сенінді конференция ештерге бізе. Ол конференцияны үйдек біз шарыдға біз Мария Андреевна Унгиевская 115 жазына, базы Петр Анисович Трояковтың 100 жазына. Олар үйдек Мария Андреевна Унгиевская ол Хакасиядағы пастағы наукалар докторы, я ол хакас фольклорна докторская диссертация арышылан кызы, ученый. А Петр Анисович Трояков идёк ол пастыфлы шаасонда шадарылысқан кызы, я шаасонда аспирантура акыр, келх мінді литература даңар науканы түстен де тергі шарер, я. Идёк ол фольклордың айғысқан, пазада басқа сұрғыларының анаңары оларыны хумыртқылып, олар үкізі біздің институты тоғынғыныр, я. Оларыны хумыртқылып, анда конференция ертіргі. Біз конференция салтырлары үйінінде біздің мұнда шындыларға кірпіршелер, я. Мұнда шажында сұқшы базы электронный варианттар бар біздің. Анаңар оларын интернетті де көріп оларға шәрер. Тексі ше үрткен жылды ненже мандық кенегі, монография, шығындылар сұғарып баттылар? Танықтерға керек, бұл жыл біздің кенделер сұғарырына декуға түзімнік болды. Түзімнік тоқыс болған жоқ жүз біздің институты үс наука докторы, базы шеберге үс біздің наука кандидаты, базы түрт біздің шеткізі, 35 жасқа шеткілік ученыйлар, наука тоған жылары, тоқын жылары. Адыңары мандығы, прай тексі санызы 15 шынды, базы монография прай сұхварды пүшілғая. Идек біздің алынжы наука журналы, научное обозрение сайын Алтайы, ол электронный библиотека лайберерге кіршеткен, я Россия сенді прайын электронный оны бірай көрірге шәрер, я. Ол біздің кибірлі түрт шарыдығы болшы тілге үнітін шар, изгазнанияға шарылған номер, я. Изерс.
тархын археология, база литературоведения, база фольклористика. Она гаранды писан тексты России да ученый, Хакасия да ученый, база Хыргызарин да ученый, тоқсарын писан да сқаршапсы. База таңдығылығы піске пушыл болған Николай Федорович Катановтың 1600 жазын таңдықтапсы. Идек писан Хакас республикасының правительства за Хабасберген, шонар арызындағы улы конференция ертербізергей. Николай Федорович Катанов таңадының Хазын университетінің Хадыпсың институт улы 900 сылған мен сақыншыманды. Мұнда шынды сықпырған, я Николай Федорович Катановға шарылған. Идек улы конференцияға піс шарылды по Николай Федорович Катановтың шығын материалары хостырымды екі тілінің Хакас тілінің база орыс тілінің. Сысқаровскинде я пукинде сыхын болған 6 жылды, анын Петр Анисимович Трояков темінен шепінгі күнді ол оға керек тілші, анынар ұлымық писаны түзет, хозы материалыр кер, аны Сысқаровскинде. Мен сақшым ол үйдек оға керек неме. Анынар вот по конференциялар тоқ стары салтырлары мұнды шындылырға кірпіршелір. Ше по столда ун хайгна тартып, ше по алыптығыны мұқтар ясырыр, аныңар республика үлгізінде ерткеншілігілерді өдөк шу хапарғызыр, сырашнан холдың басқын пешіктері көп, амды оларына сығар пастып стары, я? Я, піз көпшілер аныңар шу хапарша республикады, я, аныңар піз мен институт тоғызын ұста пастып сығынды концепция, Тимнепскепсия по серияға фольклорное наследие хакасского народа тұхыдалшы я. Біз прайзы хажыну хадынғары шоға пар, шоғысымен сағынша маңы испен кізі шоғы болар я. Хакас шоңның 300 азыралықтың нымық басылы барған. Анағар мен сағынша пістің шияш шоңның тоғызын, пістің алынында тоғынғын, науқы тоғын жылары шиып, қол пешіктер артысылғыны ол оға шақсы. Анаңары пүнгі күнді бізсің фольклористер, фольклордың айғыз жатқан олыс, базада басқылары я, институттың сұхпин, ол тоқыстырыны бізсің қол пешінің пөйленді ал, темініп, науқыға кері рұңдайлары бар я. Анаңары біз пүл темініп бастағы тон бізсің сұхпырған алыптығыны мұқтырының я. Анды оны алыптығыны мұқ, басқа қайжылырдың пазылған. И ол бізсің Хакасиядағы науқы істізігі институтының 45-46 жылырдағы экспедиция материалары я. Анаңары бұ бастағы тон жоқтерға керек, ол ең сетік болған. Мен сақыншым пісің тоғынғын өме оларан үйектандықтаныр. Ол тоқыстың ұста пырғыныр Надежда Степановна Чесабаева, Евгения Семеновна Торакова. Шыл ебірі оларан темініп. Аныңар мұның мұндары пісің пегін тұршы пазы тоқыс томыс қарғызырғая. Мұның мұндары мен сақыншым тоқыс салы не қарық барыр, но не күтібен жем салы не қарық барыр. Аныңар пастағы кенді ұлқажында аныңдығы серия темініпшетсі ұлқажында сетік. Ше өнінді олар түстіншелер бұл көздім келізі қайды айқу жүн, алтынары қайды сериялардың сұхын тексі союзды сұхын сериялар болған эпос народов Советского Союза болған. Аның Новосибирск сұқар жатқан айхужын пістіңінді сұқын е. Ол серияның, ол өмінің опыдын көр пістің шит ұчонайлары все. Ол алыптығыны мұқтыр дөкші арқа сұқар жылар. Президент түпшелер прай екі тілінен сұқырға керек. Хакас тілінен, паза орыс тілінен. Че өнінде піске темне боларға керек. Ол қол пешіктерін бірай іптіп, Хакас тілінің бұрын сұғарыларға керек. Ол бірай Хакас тілінің диалекторды базылған алыптығыны мұқтар бар. Адыңары бүкінде де қысқы жақты орыс тілінің аннотация пүршілші. Адыңары мен сағыншым, тыңны қығырырғы ол алыптығыны мұқтарды пілірге күстінген кезі, арсы мұндығы тілбістігілер едіргі кізі тап, бірияндығы неме едірілер. Еші науқы сарина мұндығы тілбістігіні бір жылға тілбіст еруңдай шоғыл. Көздімге алызы бұл алтынарығы кенді
Прай наука сарина комментарий лернанганда темнельгене я шардаглар хостра прай темнена птельбесты гидлгене ходи анда Валентин Евгеньевна моя нагашева темнен улан или дошлер темнен он же лазер он позже шохтан он бисчил он одр постана сгара кинде сгар наши тры он бисчил лишь прогадня че пингу кунде он писаншит ученый лравкашахсы полозы больше анда бнда сюстхшили она тузол нарашарир. Алптарна махтарна сгарырга хайдык ситксенстер бар. Билдистик ул улуңа книга нешеле басып ит булбасан анда бозунун правиллары бозунун ондайлары бар я. Я алптарна махты бүгүнкү күндө тимнепшетсе хайдык күздүм келсе 40 жылды пазылгын типс орфография ондай сала пасы болгон я. Улам ул кызылдар диалектинин я алай хас диалектинин пазылгын тілні біз өнінді артызырғы күстін чепсе. Хайзы сүстірні шарыдарға керек, иргілін барған сүстір барлары яны шарыдарға керек. Базы мұндық ситіксеніс бар, бұқыл пішіктерінің ұрық барғынары я, прешерлерді пазылғын танығылыр көрінмен жәлір я, хайди. Аныңары біз хай прехыл пішіктерін Николай Гүрі Дамажақтың адына национальный библиотекада планетарный сканерді ходи сумга сур, фаны ходи неме түзетке нондай нанкюр, фиянды псын пюльке неме итпергев санзын. Ол салы нектен ол тоқысты я. Аныңары бұл пешіктерін ол тоғыны расетік тоқысыл я. Алыптыр нымықтыр наше пастағы тома ненче неме санных сықпарды и базы бұл санных номері белі хайде. Танықтерға керек пісін республикады хакас тілін хайралер базы тілдір хазны программы за тоқынчая. Пісін институт үйде қаны темнерінді үткін аралысын танықтерға керек аныңары біз ол программаға керсілгіп алыптыр нымықтырны сығарырынды я. Аныңары пүл пастағы том ол программы хазын программы за тоқчы, хазын программы за хостры сықпарды я, че по пастағы томның сығары за үш-үшлі кенде болыр я. Мұның мұндары икінжі томының тиражы күварық болыр. Ол пүшіл тосыл бар жетсе, шебергіс жылды пісәне жоқ сығарып зырға керек біз, икінжі томын я. Адыңар ол сарының хакас тілін тілі дірне пістің республикада хайы сал жатқаны үлі көрінші адыңар. Мен сақчы хадиді пүшіл кенделер көп сықпырғаны өрністігі. Адыңар наука тоғын жыларының өн салтарлары ол кенде сықпырзы көрінші. Аныңар мен сақыншым, алғызым жетерілгі сақыншым, біздің правительство ол оға керек немелерді бізге сарыға болыс жатқан үшін. Ше институтын тұғын жылары бұстың учреждені зінділі тұғыны пістізік тұғыстарына бар бен жылар, олар аймақ басқа шорықтарға бар келчілер, ерткен жылына алынсы ше қайдығандыр ұрық шорықтар болды. Я ученый тоғызы кабинеттілі немесе, ол экспедицияларға жүргіні, аймақ басқы наука кенерінзері, басқы регионарзары конференцияларға жүргіні. Біздің институты тоғынша шит ученыйлерінің шөбі. Біздің институты анан құстап арша республикада я. Шит ученыйлер Надежда Германовна Канзачакова анан құстап арша полысша. Бірай олар идек аймақ басқы марғылыр, наука 0+ фестиваль, тексе Россия дейіршеткен фестивалі то идёк апаршалар я. Танықтерға керек Надежда Германовна идёк Россиядағы шит ученыйлардың икінжі конгресіне бар келген, ол Сочида болған я, анды прай Россиядың шит ученыйлар шилыс, бүнгі күнді науқының ақырсымның ситіксіністік сұрғыларын үзірірінді арылыс келген я. Идёк анды шит ученыйлар Россия президентінің Владимир Владимирович Путиннің тұғасқыныр я. Аныңар анды бүнгі күнді біз білжепсе Россияды науқаның база технологияның тиліріне 10 жыл шарылық барған. Біз Орсияның 10-летия науки технология деп жепсе. Аныңар өнінді бүнгі күнді наукаға хайық көп салшы. Ұлымық ол балғылысық біздің санкциялардың я, аныңызы бізге пұлыс жолсарының телефондырығы я, аныңары шит ученыйларға қайығы салшапсы я.
Лордон Тохстарн, ходи тильт пар водорога, я ходи пюнга на кунун чуртирга шарвас, я тандага кунун нерсагнар ракер. Псун сон таким гилер наука зар тогнар гая, нагар ол шулар ньёхсла салар ракерек. А нагар мисахшим ол уха шахсы, Надежда Германовна ол псун хакас республиказын, анда шалгазан булган ол я, и мисахшим ньёк ол псун шитарнын, шит ученый лерн тухстарн тильт пар, тильдерге тузула болар ол тогазы конгрессар лысханы. Базы псун Ольга Линдовна Лушникова, Беларусь зар, Минск сер паркелген я, анда социологтарнын ол конференция зыйрткен, шонар разындага конференция. Идёк пистан институтан мина сурунзам хустра Ольга Линдовна Лушникова социолог тарнагне шокта спан. Идёк ол Беларуси да филолог тарга пистан киндели репсите читер оларга шолабе читерган я пазе пис оларнан палгыл стударга кустен пушил пюгун тучапс Иван Купала нагаднан литература институтнан ол Беларусиянан наука академиясынын институты оларнан хады теглик стол иштерерге пазы литература бүгүнкү күндө хади тил шеткен сургулурун оларнан хады өзүрүргө бүгүн тучабыз. Пазы таныктарга керек биздин ученыйлар аймак пасы улуну деди улу конференция иштеген институт монголоведия антипетологии будологии да я анда писан институтом писки зарос килгенер ол идёк писан институт ходи унутен ученый лерн аймах пасха конференция лер дарал лазарга унутен нахши бирше я шолга нагар писан писки зы тузумны ол конференция дарал скилгенер тан хтирга керек пазы Новосибирскте ученый лер писан арласанер анда Россиянын наука академиясынын Сибирдеги бөлүгүнүн институттары идёк пистан Ирина Николаевна Трошкина чөшкелген, Ирина Максимовна Чебачакова филология сарян тил сарянын улу конференция ирткен анда арласканыр я идёк тан хтирга керек Башкортостан, Дуфада, Тексы России, да, улу конференция ирткен, анда тюрх тілік шонырнын по ходит вообще Россия да гражданская идентичность ходи пудрюрнде тюрх тілік шонар пол сейчас ага шарадылган уга шапсых на конференции ирткен мы знаем ол киберли конференция болар ол конференция да жакмин аралас килгем я анагар уга керек суролдор пингө күндө манда олун эленемес тусты я хажин писте Россиянын көп хады бирге чуртап жаткан чонорун шаарыбыздарга күстүн жеткенде андагы ток конференциялар уга керектир э тузунда итилип барган ол конференция алгыс боз Анина Семеновна бүгүн бизге келипши ирткен жылдын тааныгларын ит берген базы пушулга бүгүн неме шоктугулап берген үчүн тогуз аңар түзүмдүк барысын алгыс болсун силерге жок аным жоктур аным жоктур